Travayè, pèp Gwadloup, byen bonswa. Alò, sé jou-lasa, lè nou télé an nou, nou ka gadé an radyo-la, menm ka tann palé dè ka i ka pasé an Kanaki. Sèl biten i ka entérésé Léta fransé, sé sa i ka pasé akaz a'y. É zò ka vwè, sé té élèksyon éwopéyèn, sé pwoblèm a atanta, sé les Jeux Olympiques en France, la sitiyasyon an Nouvèl Kalédoni, an Kanaki, ében, yo pa palé dè sa. É poutan, dapré enfòmasyon ki ka sikilé, ja ni omwen nèf mò. Omwen nèf mò. Léta fransé voyé le RAID, yo voyé le GIGN, yo voyé larmé, é sa pèmèt nou kanmenm, nou, ki a 20 000 kilomèt, dè vwè ka i ka pasé, dè konprann ka sa yé on sitiyasyon kolonyal. Piskè Léta fransé ni fakilté é nou menm dè oubliyé kè nou sé on koloni a Léta fransé, é kè on koloni i pa fèt pou dévlopé, mé sèvi entéré a la métwopòl. Lòt jou, nou vwè Gwadloupéyen ka èvè mayo a lantrèpriz anlè do a yo pou le 27 mé. Ében, sé on fason dè fè oubliyé istwa a'w, dè fè oubliyé mémwa a'w. Ou ka kouri on 27 mé, jou a konba, jou a konba pou la libèté, ében, jou-lasa ou ka kouri èvè on mayo an do a'w, é ou ka konprann kè ou ka mawon. Ében, sé konsa ou ka oubliyé istwa a'w, ou ka oubliyé mémwa a'w, é tou natirèlman, ében, ou ka ni dé pansé, é ou ka mété'w ka pawtajé idéyoloji a lèkstrèm dwat fachis, paskè ou pa konnèt istwa a'w, ou pa konnèt mémwa a'w, ou pa konnèt ayen. Léta fransé, piti a piti, ka nétwayé sèvo an nou, ka fè nou oubliyé. Kanmarad, la Kanaki, kon la Gwadloup, kon la Matinik, kon la Giyàn, kon la Réyinyon, kon Mayòt, sé dé péyi kè Léta kolonyal fransé konkéri pa la fòs. Léta fransé débaké an Kanaki an 1853 é yo masakré, kon yo fè an Gwadloup, apati dè 1635, yo débaké é yo masakré moun, yo mèt drapo a yo, yo mèt on bwat o lèt é yo di : « Nous sommes ici chez nous. » É jòdi-la, sé sa yo ka kontinyé. Alò, nou dwètèt pozé nou on kèsyon, èskè lè ou ka konkéri konsa on tèritwa pa la fòs, an ki jan ou pé déklaré kè ou akaz a'w ? Le droit est-il légitime lè i konsékitif a on krim ? Piskè la kolonizasyon sé on krim. Mi sitiyasyon-lasa kè nou yé. É nou pé bat kèt an nou kon nou vlé. Nou pa fransé, nou pé jen fransé. É moun ki ka anvi fè nou kwè é ki ka fin pa kwè yo menm kè yo fransé, ében, yo ka konstaté kè yo pa fransé, piskè mi sitiyasyon-la, Léta fransé ka masakré moun. I ni dé simenn, nou té ka chonjé mé 67. Nou té a Bergevin, èvè lé zavoka, é yo té ka di nou kè adan pwosédi kè nou lansé kont Léta fransé dépi out 2023, on nouvèl pwosédi, le parquet de Pointe-à-Pitre transféré dosyé-la au pôle judiciaire du tribunal de Paris, adan sa yo ka kriyé on pôle crime contre l'humanité, piskè yo ka èstimé kè sa i fèt an Gwadloup an mé 67 ka rèlvé dè crime contre l'humanité. Crime contre l'humanité. Yo tjwé moun, yo masakré moun, yo fè dé kò disparèt, é poutan, jòdi-la, 57 an apré, yo pa ni ayen yo ka di nou, é yo ka fè nou kouri le 27 mé, èvè on mayo anlè do an nou, é yo ka òganizé vivandri, zen woti, kwis a poul woti, byè, é moun kontan, piskè mémwa an nou, istwa an nou, fo i transfòmé an kannaval. Mé zò ké rimaké, le 6 juin, komémorasyon a le 6 juin, tout moun té o gardavou. Yè, Macron té a Oradour-sur-Glane, an 1944, Alman masakré on vilaj. I kay tout koté i ni mémwa é istwa a pèp fransé. Nou, yo ka fè tout sa yo pé pou yo fè nou oubliyé mémwa an nou, oubliyé istwa an nou. Kanmarad, fo pa nou oubliyé mémwa an nou, fo pa oubliyé istwa an nou, paskè sé konsa ou ka koumansé disparèt piti a piti. La kolonizasyon sé on krim. Yo ka fè'w kwè kè mémwa a'w pa mémwa. Yo ka fè'w kwè kè lang a'w pa lang. Yo ka fè'w kwè kè Spiritialité a'w pa spiritialité, sé sipèstisyon. Yo ka fè'w kwè ke lang a'w pa lang, sé on patwa. É piti, vou menm kay vin ray vou, piske vou menm ka konsidéré ke ou pa moun. É sé an léta-lasa yo mèt nou. É tou lé 10 an, tou lé 15 an, tou lé 20 an, an fonksyon dè sitiyasyon-la, an fonksyon di sistèm kapital entènasyonal, di kapitalism entènasyonal, an fonksyon dè révòlt sosyal, ében, yo ka envanté sa yo ka révolisyon statitè. Yo ka envanté révolisyon statitè, é yo ka fè'w kwè ke yo ka si pouvwa pa'w si, é ke yo ka ba'w responsabilité lokal pa'w la, é ke avèk la désantralizasyon ou ké pé fè sa, é patiti, mé ou toujou ka dèméré maré a PAC, é pou PAC la sé Léta fransé. Sé jou-lasa, le débat de l'autonomie. L'autonomie, c'est le mot magique. Avèk lotonomi, tout pwoblèm réglé, ou ké ni responsabilité. Nou ji vwè dé pwofésè inivèsité ka vin an télé-la, ka vin di, avèk lotonomi, ében, ou ké ni on préférans lokal pou lanplwa, ou ké pé jéré fonsyé. Kamarad, nou tout pé ay li tibren dwa piblik, dwa konstitisyonèl. Manti. Sa ka fè 40 an ke la Polinézi ka bénéfisyé d'on stati d'otonomi. Jòdi-la, yo adan on sitiyasyon ékonomik é sosyal pi mové ki nou. É ke yo ka réklamé endépandans nasyonal a yo, é ke yo réenskri dan la lis dé péyi a dékolonizé a l'ONU. La Kanaki, i ni on stati spésyal adan konstitisyon a Lafrans. I ka bénéfisyé dè lwa péyi pou la priyorité d'anplwa dé Kanak. É poutan, ou ni 80 % dé Kanak é plis ki adan dé zanplwa sibaltèn. 5 % dé kad an Kanaki, sé dé Kanak. É jòdi-la, lé Kanak ka réprézanté 40 % dè la popilasyon dè la Kanaki. Piti a piti, yo ka disparèt. É poutan, yo ni on kongrè. É poutan, yo ni on gouvènman. É poutan, yo prézidan a kongrè. É poutan, yo ni on séna koutimyé ki ka bay avi si évolisyon. É comment se fait-il ke yo an sitiyasyon-lasa? Sa vé di senpleman, kamarad, a pati di moman ke ou anba jouk a Léta kolonyal fransé, ki sé on kòd a 50 santimèt, ki sé on kòd a 1 mèt, ki sé on kòd a 1 mèt 20, ou maré. Ou maré é ke sé Léta santral ki ka désidé. É tout moun ki anvi fè'w kwè ke la responsabilité lokal, ke la diféransyasyon, ke lotonomi, é ke dé pti pouvwa, é ke la défiskalizasyon, é ke le pouvwa fiskal, é ke Léta fransé, dans le cadre de la République française, kon di lé Fransé, i sé mèt lé dwa. Wi, annou arété. A pati di moman ke ou ka rèsté dans le cadre de la République française, ében, ou asijéti a la Constitution française. Un point trait. É pa pon moun ou ké kouyonné. Donk sé pou sa, méyè pozisyon nou dwètèt ni, sé goumé pou la libérasyon nasyonal, la libérasyon sosyal dé travayè di pèp dè Gwadloup, la plèn souvrènté. Méyè soutyen nou pé pòté pou la Kanaki, méyè soutyen nou pé pòté pou la Kanaki, sé goumé kon yo pou lémansipasyon sosyal, lémansipasyon nasyonal, la plèn souvrènté é lendépandans nasyonal. Piske tou sa ou pé fè kòm évolisyon statitè adan kad a Léta kolonyal fransé, sé le statu quo colonial. Ou ka chanjé kòd, ou ka chanjé longè a kòd, ou ka chanjé kloti. Yo té ba'w, ou pé ni on kloti an parpen, on kloti an palèt, on kloti an fil bawé, on kloti an tòl, mé sé toujou anfèmé ou anfèmé. Ében, sé sa la réyalité. É lè sistèm kolonyal-la, ou ni lenprésyon ke i ka fè on biten ba'w, sé pou byen a'w, sé pou myé fann tjou a'w é andòmi'w. É andòmi'w jiskaskè ou pri. É ou vin minoritè an pwòp péyi a'w é ke ou ka disparèt. Jòdi-la, Nouméa a pa ta dé Kanak ankò. Mé sé sa la réyalité. É on ti métafò. Lè ou ka ba on kochon manjé, i ka kontan ke ou ka ba'y manjé. Défwa ou ka jis graté vant a'y, i ka jis dòmi. Sé pou byen a'y ou ka fè sa? Lè le 24 rivé, èske sé pou byen a yo ka fè sa? Ében, jòdi-la, yo ka konsidéré nou kon kochon a yo. Tou sa yo ka fè, sé pou fè nou oubliyé ke dè tout fason, lè Nwèl rivé, yo ka fann tjou an nou. É donk, sé pou sa, fò nou pran konsyans ke angajman an nou, angajman an nou, sé dè sòti rézoliman anba dominasyon a Léta kolonyal fransé. É sé mésaj de solidarité-lasa nou ka voyé pou Gwadloup, mé ka voyé pou tout péyi kolonizé, ka voyé prensipalman pou lé Kanaki, lé Kanak. Kanmarad-la i palé o débi-la. Kanak-la, i dirijan a prensipal sendika kanak, l'USTKE. I ka fè pati dé kanmarad kè yo, paskè i ka òganizé travayè an Kanaki. Ében, mi adan sitiyasyon-lasa yo yé jòdi-la, ou lé Kanak pouchasé an péyi a yo, ou Léta fransé amòsé on nouvèl kolonizasyon a la Kanaki, é dèf piti a piti fè an sòt kè Kanak vin minoritè. Kon yo fè an Ostrali èvè lé zaborijèn, kon yo fè an Nouvèl Zéland, kon yo fè isidan èvè zansèt Kalinago, kon yo fè Ozétazini èvè lé Amérendyen. Donk, si yo ja fè'y, yo pé rèfè'y. Alò, kanmarad, annou doubout, annou doubout é annou angajé nou rézoliman dan la lit pou lémansipasyon sosyal, la libérasyon sosyal, la libérasyon nasyonal, travayè é pèp Gwadloup, é lendépandans nasyonal é la plèn souvrènté. Sé méyè solidarité kè nou pé pòté pou la Kanaki. É an ké fini pa on envitasyon. Vandrèdi 14, LKP ka òganizé on konférans, pataj lapawòl, déba, o CGOS a Rivyè Sans a 7 è d'swa. Vandrèdi 14 a 7 è, vini pou nou palé jistèman an kwa jòdi-la rantré adan kad a lotonomi sé on bayè kont lendépandans nasyonal é la plèn souvrènté é rèsté asijéti a Léta fransé. É lè 23, lè 23 jwen, lè dimanch 23 jwen, nou ka òganizé on sanblé, on sanblé èvè dé pwodiktè, èvè dé kiltivatè, èvè dé kréyatè, jistèman pou yo montré nou ka sa yé divini a péyi-la lè ou ka pran an men. Sa ké fèt a pati dè 9 è maten o domèn dè Poda a Pérèl, nou ka atann zòt. Kanmarad, ansanm nou ka lité, ansanm nou ké gannyé, jou nou ké mété ajounou pé jé vrè jou. Viv la Kanaki lib, viv la Gwadloup lib. Kenbé fò.